Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djohuebs 30 di mei, ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Jenny Ray Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, renobacion parcial di Wilhelminastraat ta cla y ta habri pa trafico. Awor ta pendiente pa e siguiente fase di renobacion cuminsa den un otro area entre Wilhelminastraat y Columbusstraat. Ademas, pronosticonan ta mustra cu e temporada di horcan ta bay ta Extremadamente activo. Crisis Management Office kier avisa pueblo pa cuminsa prepara. Tambe, duna balor na nos idioma Papiamento y sinti orguyoso ta e meta principal di Fundacion Stylo Aruba den e proyecto Papiamento ta mi idioma. Y den internacional, Republica Dominicana a extradita grupo Hulandes pa Hulanda relaciona cu narcotrafico, labamento di placa, Extorsion, asesinato y secuestro. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe den un conferencia di prensa di Meteo Aruba conhuntamente cu Crisis Management Office a elabora riba e temporada di orkan. Segun e meteorologo Rodney Tromp su persona a indica cu e temporada binidero ta uno mas activo cu normal segur Rapòrtnan, nifikando ku por spera mas tormenta tropikal, komo tambe orkannan, kompará ku e añanan anterior. Señor Trump ta amplia riba e tópiko aki. Loke meteo por bisa ta ku nos tin un periodo di horkan basta aktivo, mirando e rapòrtnan di National Hurricane Center i di Colorado State. Nos por bisa ku Colorado State a saka un rapòrt Na meimei di april, esei ta e promé rapòrt ku nan ta saka pa e hurricane season aki. Anto durante e hurricane season nan ta apliká e kambionan nesesario pa ahustifiká e pa e temporada di e hurricane season aki. Awor ke nos por wak primirá ku e averahe normal di e Name storms ta 14.4, anto nos ta wak e temporada di horkan aki ta 23. Horkan ta 7.2 y e aña aki nan ta wak 11. E major hurricane ta 3.2 y nan ta wak 5 e aña aki. Name storm days ta 69.4 y e aña aki nan ta wak 115. Name Storm Days. Dus nos por bisa ku e aña aki ta mustra un hurricane season basta aktivo pa nos kinan den Karibe, Atlántiko i e region. Meteo nos ta vigilá 24 shete, dus nos ta un team chikitu. Aktualmente nos ta ocho personal, sinku observator, dos metrolog, dos technician. I e team chikitu ei nos ta zorg pa nos por manda alerta adekuadamente pa e públiko pa nan por ta alertá i por ta na altura ki pa hasi huntu ku CMO. Nos ta organisá ful e ful e temporada aki pa pa e safety di Aruba y instancianan cu mester worde alerta debidamente. Nos por bisa cu e sea surface temperature ta riba normal, dus cayente e temperatura di lama ta riba normal, ta basta cayente, esey ke men tin basta energia caba den nos region. Nos por bisa cu nos ta den un El Niño cu ta bay switch pa La Niña. Anto ku La Niña ta bira faborabel e ora den Atlántico i Caribe pa formashon di horkan òf sistemanan tropikal. Meteo Aruba hunto cu Crisis Management Office ta presenta un update di tempo, mirando cu dia prome di juni e temporada nobo di horcan ta cuminsa. Meteorologo Rodney Tromp tin e prome proximo shete dianan, como tambe ta mustra con activo e tropico ta na e momentonan aki. Nos kier a bin ku un update di meteo i huntu ku CMO nos ta bin ku un update paso un di juni ta bai tin e hurricane season ta bai kuminsá. Anto nos ke duna frekuentemente un par di update, aunke ku no tin un menasa, pero nos ke duna un update pa tene pueblo informá. Aktualmente nos por wak riba e karchi aki ku tin kuater tropical wave ya ya kaba. Nos por bisa un a pasa nos, e ta den meimei di Karibe, un a drenta Karibe awoki, e ta oost di Boneiru. Nos tin dos mas den Atlantiko. Te awoki nos no tin un, no ta mustra ku te bai tin yun development, ta djis di mes tur tropical wave ta bin ku mal tempu, awasero, lampi ku strena. Anto esei nos por wak riba satellite image. Kina nos tin un tropical wave, e di dos ta net a drenta Karibe kaba, ta oost di Boneiru ainda, anto ki bandanan tambe tin un ku e otro dos. Ku ta riba Atlantiko. Sa ke nan ta basta leu, te awoki Hurricane Center tampoko no ta wak ku ta bai tin development pa e next dos dianan ni e shete e next shete dianan. Loke nos por verwagt si pa mañan i djasabra kisas djadumingu ainda nos por verwagt awasero i por bin kompañá ku lamper ku strena. Nos por wak ku tin par di nos por wak lamper ku strena kaba riba kosta di Venezuela. E sistema aki ta move west, ke men pa mañan, mi ta kalkulá mañan merdia nei, e tropical wave mes ta riba nos. E ora esei ta afektá nos area, nos por haya awaseru i e por bin akompañá ku lampi ku strena. E aktividat di lampi ku strena ta un tiki bou ainda, kisas den wikènt e ora e por bira un tiki mas. I kalke ko si nos tin ku saka update pa alerta ke alerta pueblo e ora nos ta saka e updatenan via nos Facebook i huntu ku CMO. Nos por wak e ora di Hurricane Center, esaki mi a splika awor e. Pa e próksimo dos dianan nos no ta verwagt nada. E ora nos por kambi'é pa di shete dia tambe e ora. Tambe ta bisa no tin un aktividat pa e next shete dianan. Direktor di CMO, Rino Hermans, a elaborá riba kon e komunidat di Aruba lo wòrdu informá den kualkier novedat tokante orkan ku lo afektá Aruba. Tambe señor Hermans ta hasi un petishon na esnan ku ta biba kaminda hopi awa ta para pa ta bon prepará e aña aki mirando ku ta pronostiká ku lo tin hopi yobida. Tambe ta hasi petishon na esnan ku tin lik riba nan dak pa drecha esaki promé ku drenta temporada di orkan. Si nos tin di parti di Gobierno, nos a drei nos draaiboek caba despues di diesocho di maart nos a cuminsa prepara pa orkan seizoen. Nos a deal cu Hulanda, Koninkrijk, nos ta pak aan e situacion aki ariba nivel di Koninkrijk tambe, ke men Aruba no ta desampara su so. Ke men Defensie a participa na e reunion, KNMI cu ta representa bes eilandennan como Meteorologische Dienst a reuni. Awor e riba e pregunta di Tito pa ku e kon nos ta alerta Aruba, Meteo Aruba ku ta representa Aruba, Meteo Kòrsou, Hurricane Center i KNMI ta bai den un reunion promé ku nos saka un alerta. Por ta e ta bon pa nos informá e komunidat ku asina un sistema yega Barbados akinan ta wòrdu aktivá ongeveer shen binti ora promé nos ta kuminsá ku e proseso Hurídiko di pidi e minister permiso pa nos pone Aruba riba alerta, kuminsá saka nos dienstennan, prepará nos kapasidat, prepará tur. Probablemente 48 ora promé ku e sistema pasa dwars di Aruba, pa nort di Aruba òf ariba Aruba, pueblo ta wòrdu informá. Nos ta purba den binti 24 pa komunidat no bai den pániko. Asina ku bo wak un vlek kòrá riba internet, pasobra esei ta e satellite image ku ta nivelnan abou i nivelnan mediano. Nos tin Doppler ku nos ta usa, Meteo ta kalkulá, Meteo ta responsabel pa informá CMO pa Aruba. Nos no ta igual ku Kòrsou, nos no ta igual ku Miami. Miami ta duna bo rekomendashon kiko nan ta wak a base di nan ekspertisio, pero nan no por pone Aruba riba warning. Meteo Aruba no por pone Aruba riba warning, e mester bin CMO. CMO konhuntamente ku Crisis, ku Gobièrnu, ku Ministerraad ta tuma e desishon pa pone Aruba riba warning i kiko ta e fasenan ku nos tin tuma. Ku poder di Dios na augustus tur e dilemanan ku tin awor aki ta bai kaba ora ku e early warning keda instalá rònt Aruba, ku e informashon ta sali na kuatro lenguahe. Nos ta saka e meteo, nos ta konsultá, nos ta evaluá. I p'e aña aki tambe nos ke prensa hopi mas serka di National Coordinatie Center. Nos tin un ruimte ku nos ta ekipá pa asina pueblo keda informá kontinuamente den un senario ku nos ta riba un watch òf riba un warning. Personanan ku nan dak ta leak, ta rekomendá p'e aña aki wak e dak ei bon pasobra e ta bai ta un wet season, un temporada ku hopi yobida i por ta ora ki sekura e promé yobidanan nos ta akapará komo Aruba, pero una bes ku e tera saturá nos ta bai kuminsá enkontrá problemanan. Ke men pa esunnan ku ta biba den un area konosí ku ta bai bou di awa, tene kuenta ku e aña aki ta bai un tiki molèster. Pa esunnan ora di mal tempu ku ta kuminsá den mardugá, tene kuenta ku si ta sera skol i ki ora nos ta sera skol, ke men no kuminsá yama di trempan anto bisa skol ta sera òf e no ta sera, trese konfushon. Tur informashon di CMO òf di meteo ta sali via prensa di Aruba. Ke men nos no ta bypass e sistema, prensa ta di e kuater poder di e pais akinanan pa informa e pueblo i nos ta keda usa e posibilidat apesar ku nos tin early warning, prensa ta keda nos partner mas leal pa informa e komunidat di Aruba. Djaluna último, Minister Geoffrey Wever a anunsiá ku e kaminda di Wilhelminastraat a habri bèk pa tráfiko. Mester bisa ku ainda tin trabounan estétiko pa tuma lugar, pero ku lo ta terminando den e dianan vinidero. Pronto lo ta inisiando ku e siguiente fase, kual ta renobá i ekspandé e área di parkeo, oumentá visibilidat pa logra un parkeo mas sigur komo tambe aksesibel. Minister Wever ta elaborá mas. Di awe ku apertura di fase 2 di Wilhelminastraat. Parti di vishon di gobièrnu ta pa revitalisá e área aki di Wilhelminastraat, Columbusstraat, Lagun i nos a kuminsá ku e promé fase ku terminá aña aki final di aña pasá i e ora a sigui ku fase 2 ku awe a wòrdu entregá dor di Arubaanse Wegenbouw i ta hopi kontento ku e proyekto aki tambe a keda kulminá na un forma bunita i palabra di gratitut na AWM, Arubaanse Wegenbouwmaatschappij, ku a hasi e trabou huntu ku DOW. Nos ta kontento ku el a bai di un forma fásil sin trese muchu molèster pa e komersiantenan den e área, ku ménos ménos molèster ku no a afektá nan benta. Dus ya awe ke ta habrí, negoshinan por sigui i ya ta bai kontinuá awor ku e parti di Lagun pa e área aki keda kompletamente revitalisá i restourá. Parti di e akuerdo di gobernashon i kompromiso ku nos a hasi ku ku Aruba ta ku nos ta bai dediká pa revitalisá e sentro di Oranjestad, tambe esun di San Nicolas, i esaki ta e e proyekto ta den ehekushon i mi ta kere mirando e konsentrashon di negoshonan ku tin den e área aki na diferente restaurantnan, nos a basically partner up huntu ku e komershantenan pa drecha e área pa asina nos por trese mas di nos lokalnan, mas di nos turistanan den sentro di Oranjestad i asina purba di krea un spin-off ku tin mas komershantenan tambe ku por sigui invertí den nan negoshi òf establesé nan mes den sentro di Oranjestad. Pues e ta e ta importante, e ta parti di vishon di nos gobièrnu i mi kier gradisí tambe ora tur esnan ku a hasi e proyekto aki posibel, tambe ful e departamento di DOW, Minister President ku ta Minister di Infrastruktura, koleganan, Parlamento ku ta aprobá nos begroting i tur esnan ku di un forma òf otro a kontribuí na ehekushon di e proyekto aki, espesialmente esnan ku a traha duru ku ku pegando e klinkernan, drechando e kaminda pa nos por tin awe e proyekto aki realisá. Den luna di mart Gobierno di Aruba conhuntamente cu Stichting Monumentenfonds a duna inicio n'e proyecto di Cas Veranda, un cas historico den Wilhelminastraat cu lo wordo restaura den su forma original. Djamars ultimo Minister Geoffrey Wever a haci un site visit na Cas Veranda pa mira cu su propio wowo con ta bayendo cu e proyecto. Señora Daphne Every como tambe señor Ann Witsenburg di Stichting Monumentenfonds duna a duna Minister Wever un recorido di edificio y pa mira e adelanto tumando lugar den e trabounan como tambe e siguiente pasonan cu lo mester bay tuma lugar. Mester bisa cu na e momentonan aki e proyecto ta den e fase di demolicion y ta preparando pa un destaho publico pa e trabounan di restauracion mes inicia. E espacio aki lo acapara diferente actividad economico y na mes momento Departamento di Asuntonan Economico lo establece su mes den e edificio aki. Tambe lo inclui un espacio pa reunionnan priva na disponibilidad di publico y un restaurant. Minister Wever a indica cu ta spera den 2025 por cuminsa un capitulo nobo di Cas Veneranda como un edificio historico restaura den su forma original den nos centro di ciudad. Y ora nos bolbe Fundacion Antidroga Aruba cu datonan alarmante pa cu accidentenan cu ta sosode den e ultimo tempo. Tambe den Copa America lo aplica un regla nobo pa loke ta ampliacion di hugadornan den un ekipo. Nos ta bek aki rato. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15.000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Buchi, ban cune! O Aruba ta nos dushi isla, pa sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui cu tradicion, pa siguiente generacion. Eh, eh, tur man na laira, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura pa futuro, Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Den conferencia di prensa di Fundacion Antidroga Aruba, trahador preventivo Rubiela Toppenberg a elabora riba e situacion alarmante pa cu accidentenan cu ta sosode den ultimo tempo. E causa di mayoria di accidentenan den ultimo tempo tabata pa motibo cu e chauffeurnan ta bou influencia di alcohol of otro substancia. Trahador preventivo Rubiela ta elabora mas tocante e topico aki y tambe haci un yamada na e comunidad di Aruba pa cu e weekend aki haci uso di amigo Didi, mirando cu lo tin e festival di flip-flop. Hopi aña caba ta para atras di e concientisacion y prevencion pa loke ta uso y abuso di alcohol. Nos ta hiba e mensahe aki tur dia cerca nos muchanan, nos hobennan y nos adultonan, pero nos ta sinti cu ainda e mensahe no ta yegando suficiente eynan eyfo pa asina ehennan por echt tuma e cos aki na serio. Den e ultimo semana atras nos a mira hopi accidente, entre otro hopi unda cu tin alcohol envolvi. Nos polisnan ta manyen den e ultimo lunanan aki. Sigur, e ultimo 5 lunanan di aña ta tin mas di 6 accidente fatal den nan atrobe uso di alcohol. Hopi famianan ta keda cu dolor atras, anto nos ta mira importancia pa un biaha mas recorda comunidad ariba e peligronan di uso di alcohol. Na momento cu un persona ta tuma decision pa bebe alcohol, despues di 10 minuut, esaki ta yega na su cerebro. Na momento cu esaki yega e cerebro, di biaha esaki ta bay haci su efectonan. Uninan sigur ta e parti di verdoof, mirando cu alcohol ta un verdoofmiddel. Dus na momento cu un persona ta bou influencia di alcohol, Basically, su celebro ta verdoofd. Esaki ta bay pone cu falta di coordinacion, bo ta bay tin sigur bo vision, bo no por bay wak stret y wak tur cos cu ta bay pasa bo dilanti di bia. Hopi bia nos bisa e persona ta mira un pali luz, ora e ta bon na tino e ta mir'e. Ora cu e persona tin drinks aden, Hopi biaha e ta bisa ku e no ta komprondé pakiko el a dal di e pali lus. Esaki ta impaired vision ku e alkohòl ta kousa na momento ku un persona ta hasi uso di dje. Nos por bisa ku den e último dianan nos ta mira hopi hóben tras di stür, no solamente bou influensia di alkohòl pero bou influensia di otro supstansianan tambe kual ta hasi esaki mas peligroso atrobe pasobra no solamente bo ta poniendo e bida di bo den peliger pero tambe bida di un otro persona tras di stür. Uso di alkohòl ta keda un desishon propio. Na momento ku un persona ta skohe pa bebe, e ta keda un desishon di dje. Pero na momento ku bo ta skohe pa bebe i manehá un vehíkulo di motor, esaki ya kaba ta wòrdu konsiderá un krímen. Researchnan ta bisa ku esaki ta it's a crime. Pakiko? Pasobra no solamente bo ta pone bo bida den peligro, pero bida di un inosente tambe. Si, den e fin di siman aki amigo Didi ta bai join loke ta Flip Flop Festival. Nos ta bai te einanan, ta bai tin bannernan pa kòrda e personanan na momento ku bo ta bai festival. Skohe un persona, skohe un grupo. Si bo ta bai hende ku un grupo, skohe un hende den e grupo ku bo ta bisa, ey bo sa, tende awe ami no ta bebe, ami ta zòrg pa nos tur yega kas safe. Atrobe e ta un desishon ku ta nos tin ku tuma. Ningun hende no por tuma esaki pa nos. I mi ta kere ta momento pa nos kuminsá hasi esaki di bèrdat, pasobra e doló ku ta keda atras pa famianan ta algu ku no tin no tin preis pa esaki. E bida di un ser humano tin hopi balor, anto pa bo ranka esaki òf kita esaki for di un hende di e forma aki, e ta hopi, hopi tristu. Telearuba conhuntamente cu Magic FM ta preparando pa transmiti e weganan di Copa America 2024 y mirando cu falta 21 dia pa duna inicio na e competencia continental aki. Awe nos ta pone atencion riba algun regla cu a cambia pa loke ta trata e ampliacion di e hungadornan pa cada ekipo cu a keda aproba pa confederacionnan recientemente. E Konfederashon Sudamerikano di Futbòl a vota na fabor di ampliashon di 23 pa 26 hungador pa e kompetensianan kontinental. Concacaf a aprobá esaki i resientemente a bira ofisial. Mientrastanto, Conmebol i Concacaf a aprobá e ampliashon di e listanan di e selekshonnan pa Copa America 2024 na Merka. Na lugá di 23 hungador, kada kuerpo tékniko lo por konvoká 26 hungador pa representá nan pais den e weganan ku ta kuminsá dia 20 di yüni. Na e kongreso di FIFA na Bangkok, e Konfederashon Suramerikano a vota na fabor pa amplia e nominadonan di 23 pa 26 pa e weganan kontinental. Esaki ta habri porta pa e selekshon di Argentina. Den defensa, lo tin shete hungadó konfirmá kaba, esnan ku a hunga e Kopa di Mundu. Pa loke ta trata Marcos Acuña no tin su presencia sigurá, ya cu Alejandro Garnacho lo ta e prome opcion. Ora nan expande na 26 lugá, nan tur dos por drenta. Mientras tanto, e di tres cupo lo ta pa Guido Rodriguez, cu ta tras di e presencia di Rodrigo de Paul, Alexis McAllister, Enzo Fernandez, Exequiel Palacios, Leandro Paredes i Giovanni Lo Celso, kende no a bai Mundial pa motibu di un leshon. Brasil ya a konfirmá su lista pa Copa America 2024. Dorival Junior a anunsiá e 23 nominadonan ku Endrick i sin Neymar. Awor, ora ku e aprobashon di e ampliashon, lo suma tres futbolista mas na e konvokatoria. Di otro banda, otro selekshonnan a manda un lista di preliminar mas amplio, entre nan Uruguay i Venezuela. Y Lotto, e loteria di Aruba ta anuncia cu e jackpot di Mega Plus a yega un suma total di 925 mil florin. Cu e mini mega di djabièrnè awor bo chens di gana 650 mil florin y cu solamente dos florin mas bo tin chens di gana un total di 925 mil florin. ku Mega Plus. Dus, wak pa bo liña ta na awa y corda cumpra e ticket trempan pa asina bo tambe ta den wega y gana cu Lotto, e loteria di Aruba. Mas aki rato, den un sala yen di fanaticonan a rindi homenahe na autor Frida Winklaar Domacassé. Tambe nos ta conta bo mas di e proyecto Papiamento ta mi idioma, cu ta pone nos idioma na prome luga. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Ministerio di Enseñansa y Deporte hunto cu Ibisa ta invita pueblo di Aruba pa e gran apertura di weganan escolar 2024. Djasabra, prome di juni, na Complejo Deportivo Nadi Cruz y Crismo Angela, 42 scol participando, Mas di mil alumno lo midi forsa den futbòl, vòlibòl, beach tennis, badminton, kids athletics, Wii Mente i Wii Baile. Dos siman di kompetensia unda e skolnan lo batayá kontra otro pa konkistá e titulo máksimo. E seremonia di apertura ta kuminsá pa seis or di atardi ku desfile di e skolnan, show di baile, entrada di antorcha olímpiko huntu ku e maskota Wii Wii. Pueblo di Aruba ta keda cordialmente invita pa bin apoya y brinda sosten na nos muchanan. Nos ta topa na We Aruba! Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6:30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba, Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y djaranson anochi, 29 di mei na Biblioteca Nacional Aruba tuma lugar un encuentro literario cu a encera charlanan, muestra di arte di diferente disciplina y sigur cu un invitado special esta autor Frida Winklaar Domacassé. Riba e nochi aki a prepara un sorpresa cu un programa special pa asina duna homenahe na e autor. Nos di Telenoticia tabata presente pa captura algun di e momentonan pa loke ta trata e encuentro literario. Awe biblioteka ta di fiesta, selebrando e diferente disiplinanan manera literatura, arte, kultura, lingüistika i edukashon general. Nos ta honrá awe ku e bishita for di Hulanda, outor i poeta señora Frida Winklaar-Domacassé. Señora Frida ta miembro di organisashon artístiko Simia Literario na Hulanda. Bon biní. Mi tin palabra, mi tin basta palabra pa bisa con e cos aki ta asina grandi. E, mi tabata tin idea di trece e buki, presenta e buki. Mi tabata sa nada di homenahe. Y ora mi mira tur e artistanan aki, mi keda flabbergasted, mi tin otro palabra. E cos aki ta asina grandi. Mi no tin palabra p'e. Masha masha bunita. Tur e artistanan aki, tur e poemanan aki na Papiamentu. Mi corazon ta yen di amor pa mi idioma, pasobra Papiamentu ta asina bunita. Y ora mi mira y tende tantu hende con nan ta skibi, con nan ta conta e storianan aki, con nan ta conta nan poemanan, Ah, Papiamentu no ta bai pèrdí. Papiamentu, nos mester kuid'é. Papiamentu ta asina bunita. Papiamentu, semper Papiamentu. Den un conferencia di prensa, señor Melvin Boekhoudt a trece dilanti un iniciativa pa promove nos dushi idioma Papiamento. Aki ta trata di e proyecto bou nomber Papiamento ta mi idioma. Iniciativa di Fundacion Stylo Aruba cu meta pa cuminsa balora e idioma di Papiamento un poco mas aki na Aruba. E proyecto aki ta encera promove idioma den diferente forma y señor Melvin Boekhoudt a amplia riba esaki den e conferencia di prensa. E promé proyekto ku nos ta bai hasi p'e aña aki ta un proyekto ku nos ta yam'el Ban Buska Palabra. Buska Palabra ta tur nos palabranan ántes ku nos grandinan tabata usa, esaki ta lokual ku nos ta bai bin kun'el. I na diferente proyektonan mas ku nos ta bai bini ta pa kuminsá motivá nos hóbennan. Mirando ku Minister Endy Croes a hasi un tremendo trabou di a introdusí papiamentu na tur skolnan básiko, nos tambe ta bai kuminsá bishitá diferente skolnan tambe pa kuminsá eduká nos hendenan tambe ku e idioma papiamentu. E proyekto aki den su totalidat a kuminsá awe. Supuestamente mester a cuminsa dia 21 cu a pasa, so dia 21 di mei ta e fecha oficial unda cu Papiamento a wordo acepta como e idioma banda di Hulandes, pero lamentablemente nos no por a haci'e. Pero awe ta e fecha cu anos ta cuminsa cu e promocionnan pa cu e proyecto grandi aki. Nos lo ta bay tin bannersnan cu ta bay ta poni na diferente caminda, nos lo ta bay tin posternan, nos ta bay tin stickernan, nos tin t-shirtnan manera bosnan ta por wak, incluyendo tambe na tur medionan di prensa cu ta presente ta haya un t-shirt tambe awe cerca nos pa cuminsa, pa of mehor dicho pa nos tur cuminsa promove nos idioma Papiamento. E diseño aki ta un mucha homber di 12 aña a pint'e y cu ta algo masha bunita mes y otro aña nos tin atrobe pero ta un otro persona ta bay pint'e. Kico locual nos ta bay haci ta cu diferente scolnan basico ta bay competi den competencia di pintamento pa Papiamento ta mi idioma y cada t-shirtnan cu wordo bendi cierto cantidad di e suma cu e wordo bendi ta bay pa e mucha. Dase no ta bin pa nos cu ta e fundacion. E ta e placa ta wordo haci pa cubri gastonan, Pero un otro kantidat ta bai pa e mucha ku a diseñá e T-shirt. Dus esun ku a gana e kompetensia den e T-shirt. Nos tin un areglo ku nos ta bezig ta negoshando ku Aruba Bank i e plaka ku wòrdu rekaudá ta bai direktamente ariba e kuenta di e mucha. I e mucha tin su plaka prepará pa ora ku e ta kla pa bai hasi su estudio unda ku e ke bai hasi el. I esei ta un di e metanan ku nos tin tras di e proyekto Papiamento ta mi idioma. I aki rato den internashonal tenshon entre presidente di Nicaragua i su ruman tin pueblo preokupá. I Israel ta pronostiká ku e guera ku Gaza lo dura shete luna mas. Tur esaki mas na kaminda. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documenta detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero, incluso tur documento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topico aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerinan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina aki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fásil online. Ocho di yüni, Si abo i ami ta bisti blou, pasobra nos bandera ta blou i nos tim nashonal Aruba Dushi Tera ta hunga den Stadion Guillermo Trinidad pa ocho djanochi enfrentando e selekshon di Kòrsou. Aruba ban p'e, ban uni forsa, Tel Aruba, bo kanal di deporte Rei Futbòl, konhuntamente ku Arubansa Futbòl Bòl ta invitá bo pa hunto dia ocho di yüni nos drenta Stadion Guillermo Trinidad apoyando Aruba! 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 I den un segmento internashonal, hustisia dominikano ta ekstraditá grupo akusá di narkotráfiko. Ademas na Nicaragua tenshonnan ta oumentá entre presidente Daniel Ortega i su ruman hòmber, ya ku e presidente ta akusá su ruman di a traishoná e patria. E outoridatnan di Israel ta kalkulá ku e guera na Gaza lo dura shete luna mas. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Siete meses más de guerra es el tiempo que Israel estima podría prolongarse la ofensiva en Gaza para aplastar al grupo Hamas y sus capacidades gubernamentales y militares. Así lo dijo el asesor de Seguridad Nacional de Israel, para quien la guerra es necesaria y está justificada. Ello mientras tanques israelíes siguen avanzando por segundo día consecutivo sobre Rafah en medio de la condena internacional por la ofensiva. Estamos recibiendo numerosas llamadas de ayuda de los ciudadanos de las zonas de Tel al-Sultán, ya que los cuadricópteros apuntaron a los ciudadanos desplazados en las zonas donde se alojan, es decir, en las zonas seguras. También hoy el ejército israelí aseguró que tomó el control de un corredor estratégico que corre a lo largo de la frontera de Gaza con Egipto, cerca de la ciudad de Rafah. Entre tanto, algunos gazatís huían despavoridos tras el ataque de Israel contra el campo de refugiados de Rafah, que dejó 45 muertos y 200 heridos. Reveló hoy la prensa estadounidense que bombas fabricadas en Estados Unidos habrían sido usadas en el ataque, aunque la Casa Blanca descartó confirmar el origen de las bombas. Las FDI deberían hablar sobre su conducción de esta operación en particular, y eso incluiría, como esperaríamos, que en su investigación se incluyera la discusión de qué fue lo que se utilizó. A pesar del mortal ataque de Rafah y de la creciente presión internacional a favor del fin de la ofensiva, la administración Biden dijo que no alteraría su política hacia Israel, sugiriendo que aún no se había cruzado la línea roja que obligaría a cambios en el apoyo estadounidense. Este es el reporte desde Washington, Carolina Valladares, de La Voz de América para Telearuba. El presidente Daniel Ortega calificó a su hermano Humberto Ortega como traidor a la patria por condecorar a un militar de Estados Unidos en 1992, cuando fungía como el jefe del ejército del país. ¿Cómo es posible, general, que haya utilizado esta medalla para condecorar a un miembro del ejército de los Estados Unidos? Y evidentemente constituye un acto de entreguismo y traición a la patria. Sin mencionar su nombre, el mandatario acusó a su hermano de haber traicionado a la revolución sandinista. Organizaciones opositoras denuncian que el general retirado Humberto Ortega permanece en prisión domiciliaria de facto desde el pasado 19 de mayo, tras criticar al gobierno de su hermano. La reacción de haberlo perseguido y haberlo dejado con casa por cárcel, porque dijo algo que no le gustó, me parece en primer lugar una gran síntoma de debilidad. El líder opositor Juan Sebastián Chamorro afirma que los señalamientos contra su propio hermano es un mensaje a las Fuerzas Armadas. Quieren mandar un mensaje clarísimo a ese círculo íntimo de poder que lo mantiene, como es el ejército y la policía, de que en primer lugar no se van a permitir ningún tipo de crítica, sino que hasta su propio hermano puede ser declarado traidor. Mientras, organizaciones de la disidencia denuncian que el general retirado es un preso político, la Policía Nacional informó que el exmilitar se encuentra bajo custodia médica. Desde Managua, Donaldo Hernández de La Voz de América para Tele Aruba. Hustisia di Santo Domingo a ekstraditá e grupo hulandes pa Hulanda. E grupo aki ta akusá di narkotráfiko, asesinato, sekuestro i korupshon. Komo tambe a informá ku e grupo aki a menasá e promé minister Mark Rutte i prinses Amalia. Segun outoridatnan e grupo aki a wòrdu arestá na aprel 2023 pa ta vinkulá ku organisashonnan kriminal konosí komo la Mocro Mafia i No Limit Soldier. Pa Telenotisia, mi ta Fabiola Gela Hernandez. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Tele Aruba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi te mañan cu Dios ke.